Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní lvbv́n tiqni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø tiq gvray mòngkà, shiqshv̀nlv́m dvng, kv́mnøt tvrà dang nvng lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt taq gvray mòngkà ciqrì tāshàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Nvni taq chuq dvgoqmè dvbvnò we. Nvni taq Yesuí nø júrøt chø̀m tiqchø̀m taq shvngøtnòe. Weyv́ngø cv́ngí 18 nøng dvkiò nø juq angmvtiq dvgoq nø tiqhvncè gø mvzv̄nshì mvshvla we svmaré tiqmè v̄le. Yesuí yv̀ng bǿà nìnø ang svng goa nà nø svmaré mèá nà èzā lòng kèní shvlvng bǿngà a lò nø ang mv́rdv̀mø ang wūl hapshì bǿì nìnø welvng í chvng ang juq mvdúng lùng í nø gvray dvgùng shvringòe. Yesuí nvlni taq zā vsvng dvbvnò rvtnø júrøt chø̀m øpshú pè shv̀mnari lúngì nø vsvng luqsukrì svng bv̀nlì wálv́m nø vchuq ni v̄le. Wedvngni taq mvng dvbvng lúnlv́m èdì ránøng nvlni taq nø mvdaq a lòe. Wekvt vkàngpèí ang svng vtv̀ngò nø nøt vní nøt ècv̀nnøng rìe. Namaq kagǿ gø nvlni taq nungwàrì lòzèrì svng kòngkèní èpǿnnøng nø tì shvaqlv́m yv́ng svng èshølnøng we mø̀í ma. Sataní 18 nøng dúngò we Abraham pvlí pvlaq svmaré yamè svng gø nvlni taq ínìgø ang svng dúngò we mv̀nbǿng yv́ng høq kèní shvlv̀nga vdu we mø̀í ma a lòe. Ang í yadø vl bǿà nìnø Yesu svng vgv́mò nø vtùò rì shvngbe shvraqshì lúngì. Vsvng luqsukrì shvngbe mv̀ng nø ang í wàò we vtiqlv́m bv̀nlì rì rvtnø dvbùe. Luka lèga 13 tut 10 ciq kèní 17 ciq hø. Yesu dì yv́ng tvrà, dvzv́r shúrì gø cv́n yv́ng tvrà, nøngmaq shvngbe gø cv́nlv́m tvrà. Kvt nø shvra poí dvshvngò we shiqshv̀nlv́m dvng nvng ceng we shv̀ngkàrì svng tashìlv́m waí. Shvngbe kaq svng pà mvrá dvni vrá tiqkvt shiqshv̀nlv́m dvng nvng ceng we dvtit tvlé shv̀ngkà taq nø gòròmshé vzø̀m v́m nø vjú lúnshì we dang taqkèní dvshvtlv́m íe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chv̀ngmaq gòròmshé svng nøngmaqí kvnyúng kvnyv̀ng angpv̀npv̀n køt v́m mì we taq zá ngì nø v́m mì we íe. Gòròmshé svng sóí jo v́m mì dø vzø̀m gø wà v́m mì we íe. Wedø wà v́m mì we rvtø̀ taq gòròmshé nø ang shø̀ngzà vngà rvt vzø̀m v́mlv́m nø gvzá rvzaq we íe. Wedø ínìgø vduk rvgaq tìíshé rvt nø zv́ng v́m mìe. Pàwalv́m wani gòròmshé svng vzø̀m v́m vdu we ang dangdang v̄le. Wedø gòròmshé svng vzø̀m v́m mì kvt shiqshv̀nlv́m dang nvng ceng nø vjú vl we paqzí dvkø̀mlv́m íe. Nv̀mlat tiqpv̀n nø dvtdú pyvtsí gvzà vbá rvt íe. Gòròmshé nø dvtdú cv́njøn pyvtsí cì gvzà vbáe wa nø bø̀ngte we v́mpà køt kúng taq lv́ngshì we tiqpv̀n íe. Gòròmshé taqkèní dvtdú cv́njøn pyvtsí gvzà vbá rvt nø shvwi nvng góng vdòng taq vl dvjù dvjà rì svng vgá ma we íe. We dvtdú pyvtsí rvt gìnca nvng nvrø̀m vjv́ng vna záyv̀ng natashè jv́màyé pyvtnà záyv̀ng yv̄ng we shiqshv̀nlv́m dang svng màtù mvbø̀nlv́m vgá ma ra we íe. Vrá nø vzache snit jv́màchín wa we gòròmshé yv́ng vitamin dvt gvzà loqtv̀m we í rvt vzache snit shiqshv̀n dvzv́l nø puqwá nvng ceng shø̀nggv̀n dìlv́m dang mvn dvzv́l weí vza mvche mvbø̀nlv́m dvpvt vgá ma ràe. Wervtnø gv̀njvt we mvbø̀nlv́m ceyø vdùngrv́m shiqshv̀nlv́m dang svng tubum dvbvnga ràe. Vrá nø góng nònggùn vl we dang gòròmshé taq vitamin C gvzá vbá rvt góngsha nònggùn vl mvdv̀mø shvwi mùng dúipyù uq anglø̀m té lúm lún nò rvt shvwi nònggùn zí lún nòe. Zø̀ng nø za we dang svng gø zǿm dvzá lò dø dvgá shaqhé shìlv́m taq taq shiqshv̀nlv́m nònggùn zí lún nòe. Sharø̄rì nònggùn kv́ng dvzv́l we gòròmshé taq calcium dvt gvzà loqtv̀m dø vbá rvt sharø̄rì svng gø té kv́ng dvzv́l weí sharø̄ køn vna bø̀nlv́m dang svng gø vgv́m lún nòe. We mvdv̀mø sharø̄ pàlv́m dang svng gø shvyúm maqàe. Vrá tiqpv̀n nø cizø̀ vna svng gø vgv́m ma ràe. Dvgá shvwirì svng gø vgv́m ma ràe. V́mpà v́m dá ngí dvgá chvng vnv́n shvwi vdòng zø̀l we dvt vhv́ngzì dang svng mvbø̀nlv́m svng gø vgv́m lún nòe. Vkvt dø shiqshv̀nlv́m vjú vl we mvdv̀mø gòròmshé svng vzø̀m v́m mì kvt galori dvt zìdvng yúm dø shù we dang svng gø shvyúm lú nò rvt shiqshv̀nlv́m dang dvpvt gvzà vjú zi we í rvt Vsvng shvngbeí v́maq vdu we, v́maqlv́m tiqpv̀n íe. Vrá nø vpǿ we pèmè vnvm chv̀ngmaq gòrò mvshé nø shitshv̀nlv́m dang dvpvt gvzà vjú vl we tiqpv̀n ínìgø gvzà nø v́m mvdaq pàwálv́m wani nvrø̀m vkvtshì we nv́nggøp vdòngø zā nø shé we dang svng í dvzv́r ràe. Vdè yv́ng puqkè vna yoga vl nìnø gòrò mvshé vzø̀m v́m mvdaq we svng shá dvzv́r mvyǿ we íe. Vdèò góngsha shitshv̀nlv́m dvpvt v́maq nø zúmdv̀ng dø v́maqlv́m wàì wàng dvshvt we íe. Shvngbe kaq svng oqà. Nàí wa chvng èlùne, nà shvwi mvrà svnge, nà bv́ng svng ngà kor svngke, èchvng èchvngà. Mvrà í zø̀ng we ngà, ngà mvrdv̀ng toke, ngà nà tongà, ngà nà tongà. Dø̀ngzà í shø̀n nà ke, nà svng vkø̀nge, ngà shèlá ngà, ngà shèlá ngà. Nàí wa chvng èlùne, nà shvwi mvrà svnge, nà bv́ng svng ngà kor svngke, èchvng èchvngà. Nàí wa chvng èlùne, nà shvwi mvrà svnge, nà bv́ng svng ngà kor svngke, èchvng èchvngà. Shìsvng tiqdøm mvdv̀m, ngà leng shø̀ng rvtø̄, ngà èsvmà, ngà èsvmà. Ngv̀nshaq í èdòngke, nà svng vkø̀nge, ngà èsvngà, ngà èsvngà. Nàí wa chvng èlùne, nà shvwi mvrà svnge, nà bv́ng svng ngà kor svngke, èchvng èchvngà. Nàí wa chvng èlùne, nà shvwi mvrà svnge, nà bv́ng svng ngà kor svngke, èchvng èchvngà. Nàí wa chvng èlùne, nà shvwi mvrà svnge, nà bv́ng svng ngà kor svngke, èchvng èchvngà. Nàí wa chvng èlùne, nà shvwi mvrà svnge, nà bv́ng svng ngà kor svngke, èchvng èchvngà. Alang rvtø̀ taq nø cìcè nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shv̀ngkàrì svng tāshìlv́m wàí. Katolik shvngø̀mré rìò sháràrì dvtit tvlē we tìu taqkèní pàmvrà wvng nø tōìe. Dèni rá tiqkvt shvrúngshú pè vyv̀ng roqshú pè wáshà doí lángò we shànshér we dvrèrì dv́ng dvtit tvlēlv́m íe. Tiq Ap, vní Sto, vshø̀m Censure, vbì Staff, pungwà The Petronella Cross, vchuq Ring, shvngøt Gold Cup wa nø ya shvngøt lòng svng dvtit tvlēlv́m íe. Shvrúngshú pè vyv̀ng roqshú pè wáshà doò wur dvchup ang lvjø̀m nø sasvnà mè nvng pvlàcè dv̀ngkèní kùngrv́n gàsdiq císhì nø sasvnà mè roqgvllv́m wa we ang lvjø̀m íe. Vní staff nø dvrv̀ng íe. Darì vbat taq dvrv̀ng svng jà gv̀msùng rìí døpmò nø lv́ng yv̀ngà. Ya vbat taq nø aluminium í waò nø lv́ngshì ràì. Dvrv̀ngò ang lvjø̀m nø vyv̀ng roqshú wa we ang lvjø̀m íe. Shvngø̀mré svngrì kaq roqgvllv́m nvng shvngøt dvtúlv́m dvpvt íe. Vshø̀m the Victoria Cross wa we nø shvrúngshú pè shvradoí lv́ngò we wulgv́ng nvng wulgv́ng taq vcaq we mvnihǿng taqkèní jejú ìshøt lúnshìe. Vkàngpè Yesu dvshà mvhøt vhúm yv̀ngà we nvng shvrerì svng rvtø̀ vrv̀m dvdvm lúnlv́m ang lvjø̀m íe. Vbì svdu, svdu nø svyùng taq chungò we cø̀mrì høng í nø shvrúngshúrì shvradorì gvray mòngkà dvshvnglv́m dvpvt vmíng vkv́ng vl we svng tvlungò we íe. Pungwà skul kvp nø vyv̀ng roqshú pè shvradoò vgōmò mv̀rshv̀m vshø̀m pv̀n v̄le. Tiq shvrúngshú pè wáshà bìn dvpvt vgōmò nø shvmoq mv̀rshv̀m íe. Vní shvrúngshú pè wáshà do dvpvt nø mùng we mv̀rshv̀m íe. Vshø̀m shvrúngshú pè gardinal dvpvt nø mvshér mv̀rshv̀m íe. Katolik shvngø̀mré rìò shá ràrì dvtit tvlē we tiq taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsøl lòng laq tuq daq. Shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywa tiq gø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng pàmvrá.